Bonzour Paster Ravin, mwa se le frer Clarel e mo ti anvi partaz enn zoli temwagnaz avek ou, enn vizion ki mo finn gagne zedi swar apre le live. Donk, tou finn koumanse kan ou koumans priye, kouran inn koupe. Apre, kan inn regagn kouran, ou refinn fer lapriyer, ou dir nou lev nou lame, koumans louwe Bondie. Donk, sa ki nou'nn fer. E apre, mo'nn santi mo lizie inn ferm tousel, mo'nn res anplas kot mo ti ete. E mo finn tann enn gran tapaz dan lesiel. E mo'nn lev mo latet, mo'nn gete, e mo'nn trouv enn gran ekla dan lesiel. E kan mo pe kontign gete, mo'nn trouv bann obze, bann kiksoz pe tonbe depi dan lesiel. Mo'nn kontign get li, e mo'nn trouv, koumadir, bann lanvlop ki pe tonbe, bann parsel ki pe tonbe, e mo'nn trouv osi bann gro kamion, e inpe stil bann kamion ki fer bann postal delivery, kouma DHL koumsa, ki pe sorti dan lesiel, ki pe vinn lor later. E mo'nn kontign get li, e dan lespas enn de segonn, mo'nn trouv sa, li vinn pli pre avek mwa. E mo'nn trouv osi ki enn gran nonb de personn ki pe get live anmemtan. E li pa ti koumadir nou sakenn kot nou so lakaz, non. Li ti koumadir nou dan enn vilaz, dan enn lavil, kot nou tou bann lakaz pre-pre. Kot nou tou pe get sa live la ansam. Kouma mo ti kone nou pe get live? Parski a enn moman done, mo'nn tann ki ou lavwa ankor pe rezone dan bann telefonn, ou ankor pe kontigne priye. E lerla, mo finn enn transporte kot enn dimoun, kot enn lakaz, mo pa konn bann dimoun la. E mo trouv ena wit personn dan sa lakaz la ki pe get live, ki pe kontign get live. E mo trouv enn kikenn inn tap zot laport, enn kikenn ki fer livrezon, pe tap zot laport, lantouraz, zot inn ouver. E sa kikenn la ti gran, ti ot, bien bati. E li dir bann la, "Vwala, e mo ena enn livrezon pou fer kot zot." Bann la dir, "Wi." Donk, li koumans tire depi dan enn gran sak, depi dan so kamion. Li finn tir bann gro, gran lanvlop, bann gro, gro bwat, bann gro parsel. Li finn koumans partaze. Donk, ena dan sa wit dimoun la, tou le wit inn gagn kiksoz. E premie la, li'nn ouver so parsel. Li pe dir, "Abe, kisannla ki'nn avoy mwa sa?" E sa kikenn ki'nn vinn livrezon la, li dir, "Ou bizin ouver pou kone." Letan li'nn ouver pou li, premie la, li'nn trouv enn zoli, zoli lingo dor. Lerla li dir, "Mo kone kisannla inn avoy mwa sa. Aktielman, mo dan enn gro problem finans. E mo pe loue Bondie sa, e mo ti kone par lafwa ki Die pou reponn a mo lapriyer." Li'nn kontan terib. Deziem la osi, inn degaze, li ouver pou li. Li trouv enn zoli manto, enn zoli linz, e li'nn met sa lor li direkteman, e ti ena enn ekla direkteman lor sa linz la. E li'nn extra kontan, li'nn sot de zwa, li pe koumans loue so Bondie, li pe koumans dir, "Mersi Zezi." Trwaziem la, inn ouver, li'nn trouv bann diaman. Otan diaman dan so lame. Li'nn extra kontan, li'nn koumans sante, loue Bondie. Mintnan, bann leres la, zot inn gagn bann lanvlop. Zot inn ouver zot lanvlop, premie la inn ouver pou li, li pa trouv nanye. Deziem la, li ouver, li pa trouv nanye. Trwaziem la, parey, katriem la, parey, sinkiem la, parey, li pa trouv nanye. Lerla, li dir misie ki'nn vinn fer livrezon la, "Be, kouma ou kapav livre mwa bann lanvlop vid?" Lerla li dir koumsa, "Be, pa fer nanye, les mo demann sa kikenn ki avek mwa la." Donk, dan sa loto la, dan sa kamion la, ti ena ankor enn kikenn, kikenn la inn sorti. Kikenn la, li tre gran de tay. e so figir li glorie, pa kapav gete, ena enn ekla ki nou lizie pa kapav trouve, me nou trouv so form. Li dir, e zot pa'nn demande, zot pa'nn demann nanye ziska mintnan. E akoz samem zot lanvlop vid. Lerla bannla dir li koumsa, abe, si nou pa'nn demann nanye, kifer to'nn avoy nou enn lanvlop vid? Li dir, mo Papa inn avoy zot enn lanvlop afin ki montre zot ki li pe atann enn reket de zot. Li pe atann pou kone ki zot pe bizin, pou li kapav ranpli lanvlop la. Li dir, malgre zot, zot pa'nn demande, me pa zot Papa dan lesiel, li montre zot ki li pe atann kiksoz de zot, ki li kontan zot e ki zot konte pou li. Lerla, li dir osi, kan zot pou demande, zot bizin krwar parey kouma sa bann dimoun la. Akoz samem mo'nn montre zot ki kikenn ki'nn demande par lafwa e li'nn krwar li pou resevwar, zot trouve se enn prev ki zot pe gagn sa ki zot inn demande, parski Leper kontan zot. Zot osi parey, zot kapav pa'nn kone kouma pou demande. Zot pa'nn met lafwa ladan. Me sa lanvlop vid la, li vinn rapel zot ki Leper ena kiksoz pou donn zot, si zot konn demande e si zot atann ki Leper pou donn zot sa ki zot inn demande. E lerla, zot inn tom azenou, zot inn koumans plore, zot inn koumans demann pardon o Per. E lerla, bann dimoun ki fer livrezon, zot inn ale. Lerla, mo pe demann sa anz ki ti montre mwa sa bann zafer la. Mo dir li koumsa, be Leper bien kontan so bann zanfan. Li dir mwa, to kone, mwa mo donn, Leper inn donn parol pou so bann zanfan. Tou bann zanfan inn ekout mem parol. Me ena enn parti ladan ki finn met parol la an pratik, ki finn ramas parol la o profon de zot leker. E sa lafwa ki zot finn met dan sa parol la, ki'nn fer sa bann lanvlop la ranpli. Lerla li dir mwa, to kone, to isi, ena enn bon bout letan, to'nn demande e to pa'nn trouv li, to pa'nn gagne sa ki to'nn demande, parski to'nn mal demande. To'nn mal met lafwa dan laparol de Die. E zordi to'nn trouve, tou sa ki to pe demande, to pe resevwar. E mem plis, Leper gat twa, li donn twa bann kiksoz ki to pa ankor mem demande, parski li konn to laswaf. Apre li ale, apre mo santi mwa dan mo fotey, e mo somey inn kase. Kot mo ti ete, e bannla ti ankor pe loue Bondie. Sa li fer mwa konpran boukou kiksoz, e mwa osi, mo bizin demann pardon o Per, ki depi lontan, mo pa ti konn kouma bien demande. Mo'nn rat boukou kiksoz. E zordi, mo pou ankouraz zot, mo bann frer, mo bann ser. Kase refer. Leper, li atann de nou pou ki nou pe demande. E li la, li pre pou donn nou sa ki nou leker dezire dapre so parol, dapre so bann promes. Mo demann zot, kase refer, repanti kot zot mal fer. Swiv sa ki nou paster pe dir nou, e nou pou trouv bann progre remarkab dan nou lavi. Paster, mo le dir ou mersi. Mersi Zezi, ki inn ouver mo lizie, ki mo pe trouv sa ki Leper pe anvi mo trouve. Tout laglwar li pou Zezi. Papa, mo donn twa laglwar, mo dir twa mersi. O non de Zezi. Amen.